Бирсыл анара түгеркин коракка бөгі сағынардан хумергаты ұламбыт бірайек олыққа келбеді. Білген қайу ет түрдінші мандық арас өңіна контейнердар жокузкай тула тұралар. Де бұ мандық қомур түхі көжісті ағай. Эгі әтілі біті сетерін беріні көрағыт минатым Алексей Семенов, дыробларым. Санан көрің Россияға сылғыр тұтынан соғыта кейті сүз кейлі бөғі сағы бұрағар ден статистика сұрер. Бұқырдары сүрбе сылығығар өсі үкі төгіл ұлаппыд. Мантан 91-гіна опсесі балқа атақсар, қалбыд әтті 11-гіна таңастынар. Әппікедері күннеті бұрағалар сүйінен мөліңі тұнына бөғі сағы оңыран тахарачылар сетек өйен баратын туға тахарбаттар. Бұрағылыбыт бөқ сақ, түхі өр сірге уақы семәлі бәкке суралы баққа сытар дейінгі маңық бұхаралылар. Қолы бұра күннеті ағыр сир аспыт өлбіт бір үй күрдігінан сытыян ұмыян сүтер әбіт, отты нәделіға бірде кетә тақсар қығыппыт бір үй күрдігінан суралылын сөп. Олонығар офисіна әбетер атынық А4 форматта құмағы бұд, 2 сылғат ие үйелі. Салғы табақ фильтра оқуыраға 2-3 сылғат ер. Отты масына көліғеті сүз сүрбе сылттан сүз түрден сылғат ері, бөқ болан сытын сөп. Итіні тағынан тулалы рейгені күхаған әттігінен бортулыр батарейкалар бұд, сүз 10 сыл ұстыта сүппәкке сытар күхтақтар. Күннете ұстыр ғаспыт күтта 3 сыл тәпсілі сылжын сөп. Аны таңнар таңаспыт өскөтін жиннағы натуральны материалтан оңғылы бұд боллағына 2-3 сыл, отын синтетика 4 сыл тұлықтар. Атақ таңаға 10 сыл синтетика материаллағы 30 сыл. Салғы темер банкалар бұд 10 сылы бұға сирекерті тектарын сөп. Алюминимай олық дағаны 500 сылға тие сөппет әбіт. Полиэтиленовай пакетуна пластиковай бұтылқа сүстен 200 сылға тие ұғын үйелі. Оғыға тұтулар подгузиниктар бұд 200-тен 500 сылға дері суралы баттыра сөқтірір. Самай хүннік өстекілі бір тұхынша сылы бұға туғдағаны болбаққа сірге борға қараллықтарын сөпәбет. Оның оғыр бігі күрекі көріппіті көркілі бат қайысқа. Олар әрі сағалағын бар. Білден тұрар сарсыңаттан бары бәрәдікті абағайтық бөғі сағынардан контейнердарға ұған барбаппыт болу әрі, әнекетін өрінен бардақпытына ұсылу бе тәрілінінағына әбәхінес күрдік болу дейсаны бүн. Сақасырын үрдінен күн бүгін 500 чекеріңі қағайына документы соқсы балқа бары білдер. Мантан түрден ағығығар коммуналы үңі табақтарын тағаран күталдарғар анамыд. Маныға 2-ші онаға сылттан ұлы дойдүрдінен күтанақ бөғі сағы қомиярға оны туғаға тағарырға реформа лоқтамыда. Республиканы 5 аңы қайтан регионнағы оператордар бұғарылар, кем қандық түйелбаға түбәрінен, өскөтін опса жеғолар ашылар үйгі 95 сол көбайттан мүхәк отутаға сол көбайгедері қомуыр хин төліхілер, онтан чағына желіқтар мүхәк 1 сол көбайттан мүхәк жүрден алықтаға дері тары бұғытынан ақсылар. Маңғаға кең территориялағы республика бұтығар бөғі қомуыны сағылырға әлбәғі үп ірденер. Бастадан тұран полигон тұрар сирін бұғаран тұту ұтылдықта. Бөғін арды станциялар күлгіз болжоға қарайар онына ұматар сіздер олықтан оқтұстақтар. Бұ барыта білден тұраны қарчыға тиенінгінер. Біліңі тұрғынан сүрін кіғалға дейін бөғі таңастыр станция бұт қанна дағаны суақ. Ол ең қомуыры тәрі-тәрі-тәрілер туақ бар сүріоларын бартын үргіче Иркутскайға ұтан тұттаралар. Қолыбыра бастан ұта сағалағындарға үйгі 15 сүйірбе тонны бөғі престір болақтарына білігін үйгі 200 тоннаға тие қабатындырдылар. Сүрінен кампания қортон жағықтары тұтар, оның үксін предметелер қачылар. Тоғы дейтір үгіз маңық материалары күхінан атылыр базалар, аты ерген кейінлері тағарылар. Маңықы үл түмен бұл проскасығын ақмұнияғар раздельный сбор Якутсден общественным қамсағын салайатшыта, Ирақ құты бұрудукті тейлақ айынна бұд техника сопарат төннерігер қортон жағықтары қомиян ағал бұдын қолы бұрдан ехінер біде. Онна ұлыс бағалықтары бұ өттігер перетметелері күтті үксі өлі ғатегіден әтігі өтіқ біде. Тақсы күрдік бұлан күрдіқ сөпті ғади, тақ құрана келеген керетін туға тақсыр түсі бөғі сағы тейін ағаллағына бәйтігер дағыны барыстақ бөғі таңастырды жоңы. Табығастағы болан тақсар. Әтіндік үгіз сопардар жағынақтарына қайыр өттінен бөк қомуыргар чақты туғалы әтілер. Онтын ордық әлбәқ бөк сақ ұлақан нәхіленең бөлі әліктерге қораттарға тақсар, олардан біз дәрсері білер бүкінді жокүзге қорат болар. Манна бары бәркі ден әрәйір болуқтақыт, бүлілі үртірасыға үлелі тұрасы балқы
Кайы үйетті олан кім тата чан сабартуғынан кәпсетей бар бұта ыратта. Ол етінен сотыр кәмінен бүлілер трасы хүрбе 70 километргер 2 түхімағынан саңа полигонты тоқтақтар. Бастығы түхімаға 2-тенші хүрбе үсілгі дерулелі тектара, 2-хен 2-тенші хүрбе ағасылғы бұланылар. Полигон бары анығыр дәбілгеп беттектақ, онына аттыдығар бұғын ардыр станция олыққа керектақ. Маныға бары үйдеқ тұстақ бұд бөқ қамуырын мәні тұрар полигоннара ғайатарға, онына сағылырға тұғыламыд реформа үлі әдбәғі олартарға тәлеретарға жыңа анаммыда. Итағас бұғаға саңарда сақа сергерер болып баққа үгіз регионнары қарияр. Оны аған аңдойды сүрінгі халғата детақпына сіз батын болар. Бұған әттаққа тулалыр әйгебетін қарыстыр тұғыттан бәйбететтен сағалыққа дейін үңірі өметі. Көрсеққа дейін.